toda la gente, así que venga, vamos a contarle ahorita. Este sábado 2 de noviembre a las 6:30 vamos a esperar en las instalaciones del nuevo pacto para que celebremos juntos una gran fogata. Pero por favor, por nada del mundo te enfermes, por favor. Y contar a todos tus amigos, llevar a tus amigas, a tu primo, a tu tía, a tu papá, a tu mamá, a tu perro, a tu gato, a tu perico. El hecho de que sea nomás una fogata no significa que vas a llegar todo así carnal, sino que llegar y vas a quemar tus pecados ahí. Así que no te preocupes por el suéter. ¿Qué va a haber? Esperamos que sea una noche llena de sorpresas. Vamos a llevar un grupo invitado desde el más allá, una versión acústica, así que por favor no te quedes por nada del mundo. Ya te dije, no te preocupes, por favor. Por favor. Al lado está así, la trance está así, el negocio está así. Que vos, yo, todos los que estamos aquí tenemos que propagar la invitación para que no se quede vacío el lugar. Entonces, yo te invito a que vayas a todas las comisarías del Instagram, así como estamos nosotros aquí, invitando a la gente. Comprar un megáfono o compartirlo en tus redes sociales. Mandarle solicitudes a las personas que están en los Estados Unidos, cosas así, ¿me entendés? Para que no se queden afuera de este evento. Así como ya escuchaste a Jeffrey, te esperamos este sábado 2 de noviembre a partir de las 6:30 de la noche en la iglesia Nuevo Pacto. Vamos a estar realizando lo que es la fogata este próximo sábado y no te lo vayas a perder por nada. Te esperamos con toda tu familia y tus amigos, así que portarte bien y nos vemos.